Tervitus kõigile, ma olen teiega ja täna räägime me stiilist. Värvus ja mustrid, teie imidži kood. Triibud, siifakuse kood, rõhutavad figuurid. Ruut, klassika kood, alati teemakohane. Särav print, kood, väljakutse, praegu on õige aeg. Ei, see on kindlalt liigne. Dima, ära maga! Et poleks midagi liigset, on olemas oma kood. Info W. Vistrike ja mustade täppideta puhta mati näha tootevalem. Thank you.